Alright guys, setelah kemarin kita unboxing ini memori RAM-nya guys, untuk kali ini kita akan pemasangan untuk, berarti ini judulnya upgrade untuk Lenovo V520 nya ya guys. Yang kemarin 500 ribuan sudah kita unboxing, dan untuk kali ini kita akan buka dulu ya guys. Ini ada di sini dan di sini guys. Langsung aja kita buka. Mungkin videonya agak gelap ya guys, bodo amat. Terus kita tarik saja. Agak susah guys, salah dari sini harusnya kayaknya. Nah, oke, ini dia sudah terbuka. Oke, untuk kemudian casing depannya ini guys, kita buka. Karena casing depannya sudah agak ininya kurang bagus, jadi agak kendor. Terus langsung kita buka ini ya guys. Kita ini tekan, terus kita tarik. Oke, ini dia guys. Dalamnya seperti ini guys. Penampakannya guys, dan ini harddisknya pun sudah saya tambah satu lagi guys. Ini yang utama, terus ini yang kedua, dan ini sebenarnya ada untuk NVMe nya guys, cuma di sini dudukannya nggak ada guys. Mungkin besok kita pikirin kalau mau pasang itu gimana ya guys. Oke, kalau begitu langsung aja kita pasang di sini ya guys. Kita buka ininya kanan sama kiri guys. Bisa terbuka semuanya. Oke. Mungkin dari situ agak gelap ya guys. Kameranya ini pakai kamera HP. Langsung aja kita pasang. Ini jangan kebalik ya guys, kanan kirinya sepertinya sih seperti ini guys. Ini lubangnya kita pasin dengan yang di soketinnya guys. Kita tekannya kanan kirinya aja guys. Oke. Kebalik. Enggak. Oke. Ntar saya cek dulu. Ininya kok truk. Oke guys, sepertinya sudah terpasang dengan benar guys. Oke, sudah terpasang guys. Maka untuk pemasangannya sudah cukup. Untuk videonya saya ini dulu, saya tutup dulu. Nanti kita lanjut ke nyalanya ya guys. Oke, ini dia guys untuk tampilannya guys, lihat. Ternyata identik guys. Nah, identik ya guys, ternyata guys, sama aja nih 2400 guys. Tapi ternyata sama aja guys, ternyata dalam bawaannya guys, jadi sama aja guys. Oke, terbaca dan berfungsi dengan normal ya guys. Entah kenapa tadi saat awal booting agak lama, apa mungkin karena RAM-nya ditambah jadi bootingnya agak lama ya guys. Ini menggunakan booting 100 DDR4 8 GB guys, dual channel guys.
speednya ya guys. Oke, mungkin cukup sekian saja untuk video gadget low kali ini guys. Untuk video selanjutnya entah kita akan bahas apa lagi ya guys. Oke, mungkin cukup dengan saja dan sampai jumpa lagi di channel Gadget Low.